menang, menang. Ada, ada, menang. Putar, putar. Ring Jero Mangku Antar, kita mriki, Jero. Mriki, Jero. Ya, kaya, kaya, Jero. Makawin, makawin. Bagus, Wat. Mangkin urusan ampun mamargi, ampun puput mamargi nika. Belum kali wantah petirtuan. Jalan, berikut, jalan. Berikut, Bu. Nang tegarang ci matolih atuh. Yén boga kéné ap guminé jani beli. Sing kena ben. Kal penangkan bayu. Semangat sakit tengai suba mati. Tengai sakit sanjo suba mati. Tuh jani mun buluan né karamo karo panjang-panjang ngajak sawuk masétra. Masétra dong. Wih. Iya. Ya. Iya. Yana, yana, amit sapari mijil duanta kayu mangkin. Yang sampun sayaga jagi nadak mungguing sepuh medal Palungguh Gusti makadi mangkin. Tindin dasa aksara. Jarakanku kita makar. Titiang, titiang Ratu Palungguh Gusti. Deleng, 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 ri sapari mijil duanta kayu. Angub, titiang. Sampun sayaga titiang medon nyangora sampun medal. Keluar, Bos, duanta orang sumikan. Ampunang di kebedur, ampunang di kebedur. Mangké jani ngrangsuk busana. Karang kemandian iki. Angub, titiang tenang di kebedur. Nggih, nggih. Wibawa, wibawa. Oh, telung mah. Gelung iki mahkota kemandiané pos sampai curang. Tapi nak kudu. Wah, Mas. Tingko mangko cita Palungguh Gusti, kuwi muhin nata prana. Inten mas berlian bawa raja mulai-mulai bisa. Ayo, Mas. Wah, kampuhing ulun niki. Waja kampuhing anak mulai. Sampun, sasampun, sasampun kan. Bali. Nggih. Apa anu ulun lara-lara di mana? Aduh, bineda. Mapan duh bineda di gumine sing dadi pasangan. Yo, mangko cina sesaput di ulun ni. Oh, di. Madan boleh selap putih, madan duh bineda. Apa duh bineda? Wawan dasar duh bineda aksara dia. Wah, lawan, wah. Rwa bineda dasar aksara tawang cai. Ang, nggih. Tetaning ah. Tawang tetané titiang sareng sami. Mangda jeneng sirané mriki. Ayo, kurang pariada. Mriki manten. Purun, purun saya. Bang Hyang, Bang Hyang. Mangda. Rénjang idané. Momar. Bang Hyang, Bang Hyang. Cedani, cedani, tuan teka ya. Cedani, cedani, Paman. Iya, ring dija rerehang titiang. Iya, di ulun lalu ingkang ngiri kalian siapa? Paman. Yén bena ada ditu di pucaking gunung cara nyén. Yén ning agama yang dija ring pucak gunung, wantah resakat Sang Hyang Mandara Giri, pada pucak gunung. Nggih. Woi, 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 woi. Mawibawa. Ya, dulu, kau ini. Inggih. Dulu, kau ini lemah, kau ini. Lanjut, lanjut. Menang, dumun, menang. Sampurna. Menang, dumun, menang. Mamitang lugra. Jerakan kita maka. Titiang, titiang, Gusti. Mangké wakena lingkanan. Paman, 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 paman. Né jani rengokana, rengokana. Sampun sayaga titiang nyaur pawecanan Palungguh Gusti. Durus, durus banget ini. Rengo, rengo pawarahku kayu. Sampun sayaga titiang nyangra raos Palungguh Gusti Patih. Apa marmindan ya ulun mijil kayu magenah dan aduannya. Apa makawanan beno medal semeng buka jani nyan paman. Madaging kadi pawecanan Palungguh Gusti. Wantah punika. Ah, menang, no. Aduh. Menang, jero. Aduh, gatra ané pireng beno, paman, indik napi? Luar biasa, las-las, yayi kebersan. Keprasta dinding biasa. Paman, mirib paman masih suba nawang. Orta ané pireng beno sing ada. Maka dados pajanggelan pamargi. Rasa durung asap sapualang. Wus prapta ikanang ancak, ancak kala pirang. Dados sejah pamagan Palungguh Gusti sampun rauh ring ancak saji jagat tirah-tirah. Raga. Nggih. Rasa krengo kita. Rasa ngawang-ngawang. Dadi bina ikanang sipta kayu. Dados matiosan kahanan jagaté puniki sampun napi, Gusti? Rem, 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 ikanang jagat. Beratu beli dadi peteng tetet gumi. Prajani gulem, Dot. Wanda suara sono rauh-rauh. Rasa ngawi res rituas kayu. Ring tuntung wintar. Ratu dimunjuk punyan kayu raris mangkin. Wanda gagak irang mangsa ulunin manusia. Wénten nguak selem tatkalaning ngamah ya tenas manusia. Wih, Jrege. Inggih. Wabuan sampun tengah ilate. Sampun tengah lemeng. Lah temangke ruruh umah Diah Walun Ade. Mangkin sampun rereh umahipun di Diah Walun Ade. Iya. Lumamah. Ya, sang ya genah umah Diah Walun. Niki sampun pastika umahipun Diah Walun Ade. Iya. Yukti matur karo. Saja, Dut. Karura karo. Sarangga dining kalih manusia. Wah, bindi-bindi nyucu ikan angkasa. Ratuh tulang-tulang manusané beli. Matemok mapes mapaguan tulang jelema, tur maning tundage tur mriki betulang jelema masih. Oh, ring-ring dinding pasang wayah pasang. Pasang pasang wayah. Wayah itu di ring-ring umah itu. Leluhur dia dinding jaringan. Rah umah deh. Aji lamas, aji pipisan manusa. Ih, iya. Walu nata kaya kita. Eh, walu nata, Nyai. Wah, kena ling netuan bakal. Jani coba beng-bengang kuping Nyai ini dah. Iya, iya, niki tulang mangap Kediri sampun prapta ikan tuan. Nih, abang dados askara maguna suba teka di natah Nyai ini, di sikut sasah Nyai ini. Wiprayu mapakawisésan teka mangkin. Mula bakal makutin kawisayan. Yo. Bapan agung dosa patut kaya kita. Apa kanane buka keto? Bapan agung dosa durang pati kedenan dosa Nyai ini. Wani po kita ngawe rugi kanan Kediri. Apa duwe Nyai wong jagat ini di Kediri Raja? Ya. Menawa kita mengi minggat duké legi kaya legi. Engkén, mirib Nyai nu inget kinundukiané malu. Rikala kita kebayang-bayang dening Sang Hyang Aji Para. Dugas Nyai ini ditu kecacak kebayang-bayang antuk Ida Sang Hyang Aji Para. Apa kita kasidengeh weruh anesti terus jerajan. Sing ada lén wiwitaning aban nyai. Suba kadalih. Duweg ngamargiang ané madan swadarmaning weci pangleakan pajalan nyai. Lu menerang jana. Diah. Ngurang-ngurang lampah kaya kita. Ngurang-ngurang lampah nadin pajalan ini. Utang-utang ukudan, Dut. Berarti kita maring kanang wanda cale. Dut, lantas jai jani di tengah alas. Rika kita nangun tapa yoga semadi. Ditu nyai jani matapa. Sih Hyang Betari. Matepan Durga Birawi. Tatkalaning to, don Ida Sang Hyang Birawi ngemang nyai penuh. Marmita dia kayu mati ngalarakan Dharma Weci. Aduh, anak nyai ngelarang né madan Dharma Weci. Lagi. Ing, Pak. Yang ulun mipraya rumahnya kan kanang wan walun adi. Mangkin sampun cinayang. Raris manjing ring sajeroning wisman walun adeng dirah, jeg oros, jeg kae. Oh, iya, wijaya. Sasana. Jeg pait, Ju, jeg pait. Jeg pait. Oros. Oros, Ju. Kowe ngredes di tengah terus kemudian ada. Konden, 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 konden. Konden, konden. Iya. Becik Gusti. Alon-alon, Gusti. Dados jeg runtuh Palungguh Gusti wau munggah apisan. Rasa nata sida ulun. Rumanjing mari karang watek ya walun. Paman, rasa-rasa sing sida bener bakal macelep ka makumare walun atep ya. Nawa Gusti Patih. Yen sapuniki indike duk kapan Gusti Patih pinaka kasinatria jaga melanin jagat, jaga melanin gumi. Munggah amunika manten sampun ten mampu. Napi malih titiang. Yen Gusti ten prasida, bangiang titiang jaga ngrancang. Pimpinan ten bela pati. Nyalah begini dari pati. Lah, tidak dipatih, ya, tidak nglawan titiang baru raja. Wori wau ngarenga caturan paling celaka. Kaya. Ih, walunate pun kita, Bo. Nah, walunate nira. Ulun weruh dening ketatuan. Nah, daden wake suba nawang teken ketatuannya ini. Menawa kita, oh, sekarana sika ikanang dalem Prajapati. Nah, jani jamu nyai ngerana sika ditu di dalem Prajapati. Kita kueh panugrahan yang maring yang Brahma Prajapati. Wantah menunas panugrahan ditu nyai ditu di dalem Prajapati. Aweh, panugrahan sawarene Hyang Brahma Prajapati. Maring intania siumu panjang kayu maki. Wiwitaning Ida Sang Hyang Brahma Prajapati mapaica panugrahan kapining ukurannya dadi makada lantang caling nyai. Menawa kita sampun mamada-mada linggih Hyang Betara. Yen to kene unduke belih gede, Nyai. Suba bani mada-mada linggih Ida. Sugra Ida Hyang Betari Durga. Yo. Wangi. Wala. Waskara maguna weruh dening kawisesan. Ne Taskara maguna suba jangkep, suba nawang. Kengken kakesaktian Nyai ne. Yen kita ngejelaken geni maring dana tungtung rambut. Yen Nyai bakal mesuang api, uli di muncuk bok Nyai ne. Iku mangaran di Brahma Waringin Sungsang. To, suba ane madan Brahma Waringin Sungsang. Iya, iya, kita mau jelaken geni maring netran mukale. Nah, yen geni mijen uling netran Nyai ne. Iku mangaran geni Brahma Surya Kembar. Nah, Brahma Surya Kembar penadian Nyai ne. Iya, iya, to kita mijilaken geni maring karnan mukar. Nah, iya, mesuang lantas jane Nyai api uli di kuping. Iku mangaran geni Brahma Kuntya Wijaya. To madan api Brahma Kuntya Wijaya. Iya, kita mijilaken geni maring lidah to. Yen pesu api lantas lagi uli layah Nyai ne. Iku mangaran geni Brahma Capuk Tala. Oh, Brahma Capuk Tala. Iya, iya, to kita mijilaken geni maring Siwa Dwaraga. Yen nuling di pabaan Nyai lantas ngeruk pesu api. Iku mangaran geni Brahma Sumedang. Oh, madan api Brahma Sumedang. Becikang dun, Gusti Patih. Cih. Sang Hyang Tiga Sakti. Becikang Ida Danu, Gusti. Sekarang sejati kaya mangkin. Becikang. Ya! Gusti. Becikang Ida Danu, Gusti. Alon-alon. Walu Nata Pragina. Duh, Walu Nata Dirahe. Oh, nglarakan Calonarang pokoknya makin. Jani suba nyai nglarang kawisésan madan Calonarang. Wangi Calonarang kalah dening ketatuan Pupradah. Kéwala nyai pang nawang, ketatuan Pupradah suba ngalang ané madan Calonarang. Calonarang. Watekin sisian Walu Nata Dirah. Nah, sisian-sisiannya Walu Nata Dirah jak makejang. Watekin manusia weruhané. Sawatekin desti léak penadian manusia. Ayo keto mati-mati wong tan bisa. Dé, nyai wah bani ngematiang jelema ané sing laplih. Iya, yukti kita mau sesa. Rebut-rebut iki tas karo. Eh, né alih mai jadi rebut tas karo makuna. Sekarang dia penadian manusia. Dia penting tuh dia kerancap. Dia. Penting Gusti. Dia. Aduh. Aduh, Bot, kok bulung-bulungan, Dot? Kok bulung-bulungan, Dot? Dot. Kok bulung-bulungan, Dot? Aduh, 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 Dot. Dokter, bener. Mai, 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 Walu Nata, mai. Walu Nata sebenarnya tuh kayaknya. Becik Gusti. Aduh, Dut. Dut, Dut. Dut, aduh, Dut. Dut, lah, Dut, ukuran, Dut. Aduh, Dut. Aduh, Dut. Aduh, Dut. Menang, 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 menang. Menang, menang. Eh, Bang, ya, Bang, ya. Menang, menang, tinggi tuh, dah, ini. Sangat, sangat ini. Menang, menang. Menang, menang, menang. Icén, icén, Bang, icén, Bang. Oke. Menang, menang. Icén, icén. Ayo, icén, margi. Tetangurané aja, jero. Gongé, gongé. Gong. Magingsir manten aku nang. Ya, magingsir manten, magingsir. Ya, nak, itu tangi melinggih, melinggih. Eh, melinggih, melinggih. Ya, magingsir, magingsir. Magingsir.